Joydev pen birta kelong ateng Kiri Kakur Dohut hearing kenat dolong Theripo niphai 29 arni adap 8:30 apor Lahori Jain Sky Hotel adung het along Inspector Moblik Brahma, OC Bokajan PS pen chepatirpi pon si Khatkhati PS SI Nikhil Saikia lapen alangli ri sangho atum joija birta kelong ateng pen Kiri Kakur pon bom ahut ihum Maruti Kilu Omni bearing number NL01H3804 along sabun ahom hom 55 arlo heroin 711.06 gram longpon. Laso along kachinang abangphu atum amen Viso Pohena arta 31, apo amen Junior Pohena, Sugao Dugru arta 28, apo amen Chasu Dugru, Sonia Pohena arta 27, apo amen Thonia Pohena, lapen la kachinang chek bangkethom arong amen Jawami. Lapen alanglitum arideng along mobile hini, tangka 23,000, hini airbag longpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.